Ikiendelea hivi mimi naonekana kama ng'ombe, ndevu, mnyama wote, sababu hata hii ngunuza hii imekaa dogo. Hata hiyo zebra hiyo inaelekea isha kama saa hii ng'ombe. Ndevu, hata ndevu saa akati uko pale mashanani ni mingi, lakini saa hii haonekani. Sijui kama ameenda wapi, sijui kama amekufa, sijui kama ameenda, sijui. The Kenyan economy depends entirely, in a big percentage, on wildlife tourism. So when we have visitors coming to the country, our main backbone economically is basically wildlife tourism. So when the numbers depreciate, obviously it becomes the concern of every Kenyan, the concern of every conservation party, and even the leadership.